ыалдьыттарбыт уонна нэһилиэкпит олохтоохторо! Бүгүн, бүгүн биһиги муһуннубут, киэн туттар, көмүс куоластаах ырыаһыппыт Саха сирин ар-сарга аатырдыбыт Саха Республикатын культуратын туйгуна, Сунтаар күөрэгэйэ Анатолий Яковлевич Андреев бу стеллатын аһыллыытын күнүгэр бары мустан турабыт. Кылгастык биографиятын туһунан кэпсиир эбит буоллахха, Анатолий Яковлевич 1951 сыллаахха Күндэ нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ ийэлээх аҕата Анастасия Павловна уонна Яков Степанович Андреевтар. Орто оскуоланы бүтэрэн 1970 уонна 72 сыллардаахха Советскай армия кэккэтигэр сулууспалаабыта. 1974 сыллаахха Якутскайга музыкальнай училищеҕа вокал салаатыгар үөрэнэ киирбитэ. Ол гынан баран хомойуох иһин ийэтэ ыалдьан үөрэҕин бүтэрбэтэҕэ. Иитиллибит интернатыгар, онтон Тойбохой совхозка, кэлин Дьаархан оскуолатыгар рабочайынан үлэлээбитэ. Ол кэмнэргэ уус-уран самодеятельноска активнайдык кыттан, үгүс үгүс элбэх күрэхтэргэ лауреат, дипломант аатын сүкпүтэ. Кини кэрэ куолаһын нарын ырыатын Магадан куоракка, Монголияҕа истэн сэргээбиттэрэ, сөхпүттэрэ, махтаммыттара. 1990 сылтан Тойбохойго Культура дьиэтигэр бастаан худуоһунньугунан, онтон методиһынан үлэлээбитэ. 1978 сыллаахха лауреат конкурса зональной творческой эстафеты группы Вилюйских районов, посвященной 60-летию ВЛКСМ буолбута. 1978 сылга лауреат исполнителей советских песен Якутск 1978 год фольклор фестивалыгар лауреат буолбут. 1992 сыллаахха Сааскы дьиргэлгэн улуустааҕы ырыа конкурсун кыайыылааҕа Ырыа Дуолан үрдүк ааты ылбыт. 1999 сыллаахха Шеяҕа Оонньоомо гармошкам норуот күүлэйигэр көмүс куоластаах ырыаһыт ааты иҥэрбиттэр. 1999 сыллаахха Кутанаҕа Ырыа Дархан кылаан кыайыылаах аата иҥэриллэр. 2000 сыллаахха Сүүрбэһис уостан түспэт ырыалара кылаан кыайыылаах үрдүк ааты ылар. 2004 сыллаахха Дьокуускай куоракка Колокольскай аатынан культура уонна искусство киинигэр айар концерын доҕотторунаан оҥорбута. Биһиги киэн туттар киһибит, көмүс куоластаах Сунтаар күөрэгэйэ Анатолий Яковлевич Андреев уһун ыарахан ыарыыттан күн сириттэн кулун тутар сүүрбэкки күнүгэр 2004 сыллаахха күн сириттэн күрэммитэ. Бүгүн Анатолий Яковлевич Андреев төрөөбүт күнүгэр анаан өйдөбүнньүк билиэтин аһыллыытыгар анаан кэлбит нэһилиэкпит олохтоохторугар, ыалдьыттарбытыгар, бииргэ төрөөбүттэригэр истиҥник махтанабыт. Бу өйдөбүнньүк бэлиэбитин бэлиэбит аһылларыгар көрдөһү бэлиэбитин аһалларыгар көрдөһүөҕүҥ. Олохтоох дьаһалта баһылыгын солбуйааччы Олег Семенович Михайловы, Валерий Петрович Илларионовы бииргэ төрөөбүттэриттэн Розалия Яковлевна уонна Аркадий Яковлевы баһаалыста ыҥырабыт. Бу стеланы бастаан аһыы буолар доҕоттор. Билигин тылы биэрэбит олохтоох дьаһалта баһылыгын солбуйааччытыгар Олег Семенович. Нурауларым, убастабыллаах Тойбоҕойбут нэһилиэгин олохтоохторо, күндү ыалдьыттарбыт бүгүн биһиэхэ бэт мааны сүдүкүн бу Тойбоҕойбут биир биллэр киһитэ көмүс куолаһа Анатолий Яковлевич Андреев сырдык кэриэһин үйэтитэр стеллатын арыйар күммүт. Онно үөрэн-көтөн тураммын улуу нэһилиэк баһылыгын аатыттан уонна олохтоохторун ааттарыттан бу сүүрбүт-көппүт иилээн-хаҕалаан бу үлэни оҥорбут дьоммутугар махтал сурукпутун туттарыахпытын баҕарабыт. Ол курдук махтал сурук туттарыллар Валерий Петровичка. Маннык махтал сурук туттарыллар Туяра Васильевна. Махтал сурук туттарыллар Владимир Николаевичка. Махтал сурук туттарыллар Анатолий Александровичка. Григорий Кириллович. Вера Сафроновна. Валерий Петрович, Вера Сафроновна, Аччоҕомуйан, хайа. Махтал сурук туттарыллар Владимир Иванович. Тыл бэриллэр биһиги Тойбохойдор бары ытыктыыр, убаастыыр, күтүөппүт. Тойбохой нэһилиэгин, Тэҥкэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Валерий Петровичка. Убаастабыллаах Тойбохой нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттар бу өрүтүн бу бары убаастыыр, ытыктыыр, киэн туттар ырыаппыт Анатолий Андреев Истиэла даһаллыытынан итиитэ истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Бу бу истиэла аһыллыытыгар оттон бу федеральный уол тутуллубута. Онно били туох диэн толкуйдаабытым. Бу Тойбохой дьон киэн тутта дьоммутун тоҕо дьон эргэ биһиги таһаарбаппытый диэн ол санааттан бу аҕалааһын быһыытынан Анатолий Андреевы толкуйдаабыт оттон бу истиэла уонна скамейка оҥоттордубут онно буоллаҕына бу Тойбохой олохтоохторо ити Ордуҥҥа тэҥкэлэр Һунтаардар Москва куораттан тиийэ оттон бу дьоннор кыттыһаннар 92 киһи кыттыһан 110 тыһыынча хомулла бу олоххо киирдэ. Манна уонна дьиэ портрета бар. Онон бука бары активнай Дьэ диэн барҕаматаабытын биллэрбит. Оттон уонна бу кэҥэтэн кэҥэтиллэн иһиэ диэн баҕа санаалаах. Ити муннуктан ол муннукка дылы оттон мин оттуурбунан 89 киһи миэстэтэ баар курдук. Онно дьонноро эргэлэрэ да кыттыһан, табаарыстара, уруулара, аймахтара кыттыһаннар Манныгы оҥорон иһиэтилэр. Гынан холобур манна дии Федоров Андрей баар дии ким Араамсык диэн ааттыыр. Ол да киирэн уонна библиотека Рана диэн баар дииллэр. Боппон Николай диэн баар дииллэр. Оннук оҥорон истэххэ Уолсан уолсан да көстүүтэ үчүгэй буолуо этэ буолла. Тойбохойдор маннык дьонноохтор өргөлөөхтөр эбит диэн. Онон үлэ манан тахсан хаалбатын диэн атын этэбит. Тыл бэриллэр Анатолий Яковлевич бииргэ төрөөбүт эдьиийигэр Розалия Яковлевна, э балтыгар Оля буоллаҕына ытыркынтэ бүгүн төрөөбүт күнэ. Ол эрээри оттон Тойбохойго олорон, Тойбохойун иккис дойдутута олоро оҥостон, оҕолоро манна улаатан, Тойбохойун аһара таптыыр этэ. Уонна буоллаҕына манна кэлэн арыллан, манна ырыаһыт буолан, Клара Степановна өҥөтүнэн. Кинилэрдиин мэлдьи алтыһан, оттон ырыаҕа уһуллан, ырыаһыт буолан биллэн барбыта. Оны ола биһи оттон кырахайтан кини улаханнык ырыаһыт диэбэппит бу. Вообще би улаатыахпар ырыаһыт диэбэт этим. Онто бу кэлин дьэ бу дьон иһэргэ манныга ылаатыртаан бачча өр кэмнэргэ да буоттун кэннэ ханыыһыйдалартан киһи долгуйар. Билигин даҕаны кини уох буолбут ыраатта эрээри дьон билигин даҕаны ыйдарыттан бу хаалбыт дьон эдэр ыччат билбэтэ буолуо. Эрээри бу хаастаах дьоннор бары кыттыһан бу хаччы хомуйбуттарыгар мин биһиги бары даҕаны наһаа долгуйдубут. Ман түргэнник бачча элбэх киһи кыттыһыа диэбэккэ онтум туол наһаа үчүгэй табаарыстардааҕа элбэх дьон кытта билсэрэ эҥин ити барыта хайаан дьэ ытыктыылларын Дьэ биллибит биһиги уонна наһаа махтан санаатыбыт Тойбохой дьоно үтүөтүгэр, маннык түмсүүлээҕэр, били хайын иҥин хомуллан бүтэн оҥоһуллара дуу диэн санаабыт бу түргэн баайтык төрөөбүт күн өлбүппүтүттэн биһиги долгуйдубут. Уонна бачча соконно куораттан Уонна турар күн аайы прямо хайдах туох киир да киир бардын дьаһайа турар курдук. Уонна балааны маннык туохтаалтан турарбыттартан хаамай үөрбүт, астыммыт кини. Уонна кэллэҕинэ даҕаны маны көрө-көрө наһаа астыныа манна кэлэн олорор да буолуо дии саныыбын. Онон буолла бар дьоммутугар махтал барыгытыгар. Уонна маннык өйдүү саныы сылдьаллартан чахчы үрдээбит диэммин махтана саныыбын барыгытыгар. Уонна Антонина Романовна махтал сурук туттартаары сорудахтаабыта. Вера Софроновнаҕа Валерий Петровичка эһиги проеккытынан аҕабыт Анатолий Яковлевич аатын үйэтитэр стелла оҥотторон туруорбуккутугар махтанабыт. Чэгиэн чэбдик сылдьыҥ, сүрэххэ сүрэх баҕатын, сүһүөх уйарын олоххо тардыһан өссө уһуннук дьоллоохтук олоруҥ диэн махталы кытта Анатолий Андреев дьиэ кэргэнэ аймахтара. Спасибо, Махтал суругун өссө Антонина Романовна ыыппыта Тойбохой нэһилиэгин олохтоохторугар баһылык Иван Александровичка уонна Клара уонна Александр Тихоновтар ааттарынан Кыталык культура киинин үлэһиттэригэр. Билигин тылы биэрэбит Анатолий Һуох бар табаарыһыгар Владимир Ивановичка. Төкөндү манна мустубут дьону бу көмүс куоластаах ырыаһыппыт тыгар аналлаах Үллэрионовтар дьиэ кэргэн булан-талан этии киллэрэн туруорбуттарыгар барҕа махтал буоллун. Тэбииги туорабыт оттон манна оскуоланы бүтэрэн Манна ыал буолан, оҕо төрөтөн, кулуупка үлэлээн, музейга бүтэһигин үлэлээн, ол быыһыгар хачыгаардаан, араас үлэҕэ барытыгар үлэлээбитэ. Уонна ол манна баар дьон үксүгү билэҕит, тимир үйэтин Элбэх концерттар кинитэ суох буолбаттар этэ. Онон тугу элбэҕи этиэхпитий, кулуупка киирэн өссө диэхпит. Онон дьоллоох-оргулаах буолуҥ, маны харыстыаххайыҥ, оҕолорбут харыстаатыннар, көрө-билэ диэххэйиҥ. Уонна бу Илларионовтарга өссө төгүл барҕа махтал. Күндү бар дьоммут, күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, манан бүгүҥҥү стелла аһыллыытын торжественнай чааһа бүтэр. Уонна бары, бука бары ким да барбакка билигин дьиэҕэ киирэбит.